Poncho Mohasor olode jara nijore orohot dabi gurinei manuttun dan lon, tara olode ek nombor Mohasor. Songkipto agare Tejobongso Bhanter desona. Punyarthi upasok upasikagon, prosongo gorome tomare hongotte. Orohot ona mane koto guno somponno uggo pudgol poddo phulo ugure olor guri boi thei paron. Orohot judi porikke guribatte se punor tole poddo phul dile ba hono phul dile andaj pa jebo. Orohot oyene noi. Hamakkai judi orohot oide oi, phullo merul no obo. Ar judi to phunot, mo phunot, haro phunot dile, sibe merul obo ne no obo? Tumi bicche ne ole phuno tole buji jeyo, rage jeyo phullo, goda merul oi jebo. Orthat orohot emon guno somponno pudgol tara, phulo ugure jeno moumachir moto sigon oinei sola guri tara boi thei paron. Sembagun. To sette eyen jara dole guri bujibak, tara mukedi bakko bhason guribar somoy ijeb guri bhason goron. Ami sochorachor hoyek din pindochoron gurile, hoyek din jara bidire thele, hoyek din dudangol ole orohot oye hoi. Ole do olo, no ole pap oi. Mui aro hongor, sor, sor hon. Soror moddhe Buddho sastro dagede Poncho Mohasur. Ei je Poncho Mohasuror moddhe uggo sur olode, je manuccho orohot no oye guri, nijore orohot, orohot prochar guri guri manjottun dan loi, bhokti loi, sroddha loi, sonman loi. Ei sibe ekko sur. Dangor sur, onyo se sol tol hina hode, hudugulo hi hi sur goronne sini hissu noi. Ibe hode moha sur. Bujile? Accha, te hina hode orohot no oye guri sidikke guri je hor nijore prochar gorer, te birat sur. Ikkine tuiyo oine noi bichar no goroj, tar loge sur milene tuiyo hotte umuge orohot, somuge orohot. Hamakkai judi orohot oi, hono somosse nei. Ar judi orohot no oye guri tuo orohot hua jai, tole hoye buro pap no obo? E hoye buro pap oi. Mui senotte aba jaba orohot no hong. Je oye honde ai, mui no hong, aba jaba. Ar orohot ole hona hi dorkar? Olo guri thele olo. Siyan no nei. Hona hi dorkar nei mo hijebe. Tobe Changmagun ikkine salak oyon. Age hakke hakke orohot odak, odak hakke hakke prochar edo orohot, orohot, orohot. Ikke hintu no hon. Ikke buddhi oye. Bekkuno buddhi oye. O haron jagulot potton nei, hoine hoje uda potton nei. Ja hok, siyen ekkan hoda. Ikkine jei orohot bhantegun elak se dhormo sobhat, prottekti orohot sorabigga. Soiti gyane obiggo ole tara hode sorabigga. Siyen olode dibbo chokku gyan, dibbo sotro gyan, porositto bijanon gyan, suti utpotti gyan, nana prokar riddhi gyan, asokkoy gyan. Iyen olode sogan. Ei soi prokar gyanor moddhe judi asokkoy gyan bad dine onyo pacchen gyanor hoda sinte guride oi, sadharon jone lab guri pare. Somodo bhabona guri guri. Kintu asokkoy gyan sadharon jono sidu no eje. To upasok upasikagon, sei soiti obigga ba soiti gyan, prottekti gyan ottonto mulloban. Jei gyanani school, college-ot, university, dejot, bidejot jidu lega sikke sat, hono academically sikke noi sini, sidu no pai. Ei jeni Buddho ham golle paide. Buddho dhormogan doge guri sulile paide. Ei sei obigga ba gyan. Te sei